Sabilang matemu, ia setata makenyir. Sakéwala, tan ja sakan kenyiré katuju kapining tiang. Kenyir anak luh bajang ento kaliwat dangsah. Tan nyidayang tiang médaang. Dikénkéné, ia makenyir tekén entik-entikné. Dikénkéné, ia nyengirin sabilang anak ané léwat di rurungé. Tan ja kenyiré ento ané ngranayang tiang setata nlektekin ia. Tan masih ulian kajegegané. Yén alihin di goba, ia tan ja bes jelé. Sakéwala, nénten masih nyidayang orahang jegég, muané biasa-biasa dogén. Tingkahné ané tan biasa. Abesik cirin anak luh bajang ento ané setata ingetang tiang. Ia setata ngaba lan nganggo bunga. Baongné makalung bunga, tur bokné masih kasumpangin bunga-bunga, yadin ja ia tusing ka pura tur tusing ngigel. Ento ngawinang tiang nyambat ia Bajang Bunga. Lénan kén ento, Bajang Bunga totonan jemet gati mabersih-bersih. Dija ja tepukina ada lulu, jeg duduka, jeg jemaka, tur kaentungan ka tongosné. Tingkah ento ané setata ngugul ati, ané seken-seken mangunin patakon di atin tiangé. Nyén sujatiné ia? Dibi sanja, Bajang Bunga ngliwat di umah tiangé. Cara biasané, ia majalan sambilang makenyir. Bokné bek misi bunga. Tiang maan nolih akejep turin makenyir, satondén macelep ka umah nimpalin timpal tiangé ané tumbén malali. Buin kesepné, timpal tiangé ané negak di léneng umah tiangé mageluran, ngaukin timpal lénan ané sedeng ada di metén. Raka, kaler, mai, ada nak buduh teka. Ija nak buduh, Sreng? Tuh, tuh. Tuh, tuh, nak belajar nganggo bunga liu, tuh. Tuh, nak buduh, nak buduh. Nak buduh, nak buduh. Nak buduh tuh, Teh, saya tepuk tuh, kita liu di sirahé si bunga. Muan I Koncréng kembang lempis, kéto masih I Kaler lan I Raka. Keteluné mirip marasa pelih suba ngranayang tiang matatu. Sing kéngkén, sing kéngkén, nak sing kenapa, sing tuah matatu bedik né. Tiang sing nyak timpal-timpal SMA tiangé ento sanget nyesraga. Tiang sing nyak maiegan ajak timpal-timpal tiangé ané mara matemu di subané dasa tiban mapalasan. Bayun tiangé ané uli tuni prasida tegtegan tiang saget nagih makepluk ningehang raos-raos timpal-timpal tiangé. Sanjane saget tepukin tiang krune-krune banjare teka lakar mareresik bale banjar. Buin kesepne, saget tepukin tiang ada anak luh lenan ane cara anak buduh di bale banjar di umah tiange. Ia ngidepang radio, dingehang tiang ia ngalih siaran berita. Anak buduh tuah anak nyangkelimahin, ane ngadung-ngadung lan ngisik-ngisik. Rasane jani liunan anak ane buka keto. Men liunan anak buduh, sinah ane sing buduh ane kaucap buduh. Nyingakin kruna-kruni ngalih banjar, nyingakin anak buduh ane iteh padidi. Mara kresep ban tiang, jani pedas ban tiang dija tongos tiange, dija tongos timpal-timpal tiange, lan dija tongos bajang dumat totonan.